C'è un po' di più Vieni qua Ma io l'ho fatto con questo pane Io ho paura di questo pane E tu c'è? Ma io sono molto dolore Ma io sono molto dolore Ma io sono gelato E per la fonte Ma io sono Ma io sono Ma io sono molto dolore Ma io sono molto dolore Caraccere Ma vabbè con queste le abbiamo Ma sta con altri cani Ne boxo da solo Femmine, maschi Però sta con altri cani C'è? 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 C'è?